lawm um ka ti nasa a. Heng anga hun ṭha, hun lawm um mi petu ei Pathian in ropuina chang sien la. Chu hi ka hril ding awm ai chu tu khan ei hril zo, hung hril zo ta ang. Chuan la nisin la khawm ei lungril a um naw, ei uinau nan hril ti man a ei ni lungril tak hang sâk suk lo ngai kha in noi ei ti nawna chin a um lei in chite thlawm a zawng sung hril ka ta. Hi a keu a ei lo ngaithlâk hai ang khan Mankâng, Panghâk sum, tulai chu Panghâk sum ei tia, Mankâng sum ei tia, a eng po khawm nisin la, chun Leiri le Chângsan hi unau ei ta. Chuang bawk chun hi Rabek a pa hai in Malsik hi pa a ni ti sakna, ngaisakna ropui tak nei lei in hi ngang a, Panghâk sum a nang in tum hi lawm um le ropui ka ti a, ka lawmthu chu a ni chung ah ka hril nisin la. Ka zuk tiang chun, mi then then chu hi Panghâk sum ti hi a keu a khawm khan ei ngaithlâk a, in pêk tawn chun, in pêk tawnna châng khawm nei rak lo hi ei tam a. An ni chun ngaisakna, an in ngainatna a ropui lian pen ni ti chu ei het a. Chuang pel chun Panghâk sum ti hi Mankâng a keu a, i unaupa'n a hrilsia ang khan, Mankâng hi ngainatna tak a thil chan thaw ni pa ai aw. Mi rual chu mi then then chun hi lai hi a kile kile ti a mani, nau ang tak tak a ngaitua nawna lei a mani, a eng lei a mani chu upai chun an lo ti lak a. Mankâng hi ei ngaisak nawna a um chun ankâng ankâng a a hung bo hlak. Chulei chun a hming a Mankâng an sak a ni, ti'n an lo hil lak a. Mi rual chu in ngainatna hai ta ding chun in hmangaina ropui tak chu a hung ni ti chu ei het thei a. Ei mani ti a, mi then chu aw ve, ngirmun a nang naw lei in, nei naw lei khawm chu a ni thei a. Mi rual chu mi then chu nei zing a, ngaisak nawna lei khawm chu hung ni thei a. A eng po khawm nisin la, ngaisakna le ngaisak nawna kâr in chu kâr hung nei thei a ni ti chu an het thei a. Chu ang chu thil pakhat zuk tâk lang vit lang kan veng hai. Mankâng hen fâk a, an ni mualphona da ka zuk tin na, ei het thei Mankâng um ding, het thei ding. A numei ai khan Mankâng an pêk a, tangka 40. Chu bazar Mahur ah hin an inmutua a, pasal ai leh a vai nung khan, heng in a awlsam zawng tang thaw lei ten ta, 40 a fâkna khan 20 an let a, 20 ve ven an chang a. Thingpui khawm dawn um chuang lo, rui leh bu fâkna khawm um chuang lo in a dam zawng tang an ta, 40 chu a fatu le a chawitu 20 ve ven an chang a, a vai nung in an chai zaw. Chu ang chu khawm chu thil um thei ni chu. Ana chu kha kha chu ei hang ngaitua reng reng chun in ngaisakna, he ngaihlutna kha an ni a chun a um naw ni ti thei chun a um a ni chu. Chuang ang an lei in, vawisun ni a khawm hi, hi ka zuk tiang chun a pa ai chun ngaina tak chun an hung pêk a. Chuang bang am a keu a a zuk hil ang khan mangsi sak a tualpui a hung lai khan a hril a, ama khawm in e, heng ang in ngaisak tak a an hung pêk ding chu, kei khawm a thaw thei in nei sin la ti hi ka lungril a um nasa na ta. Chun ama chun ka nu le nang khawm hi in dam sung ah, mihing chu thi le hing hi kâr an na a ta. Chu phing leh a sangai leh kan reng chun kan in bia. Chuang ang a lung i nei le tha bêk bêk a ni chu. Ama chun Eng ang lawm a min an ne ngaina a, pa chan an ne pêk chu thawhnaw a man hile, ei man a hnung a hnung ti ai khawm chu ka nuam naw ni. Chulei chun an ni ni ngaina dang bawk in kei khawm ei naunu khawm chu, Rabek khawm chu ka ngaina bawk a, pa khawm chu ka ngaisâng a ni ti a hrilna chun, an u reng kan pa reng kha chun a kei va ka tiang khan kan zuk in bia a ni, thil tha ni. Chung ang a lung i nei chun thaw in siam dan ngaitua la kan ta hi, in phulo a lo ti ang deu khop man a ni, ti ti ni. Chulei chun Pathian zar a o ei dam sâng lai lai a. Mi ruak el chu, mi hausa hai chun ropui deu in thawng an ta, mi rethei chun ei rethei an zui in thawng ei ta. A eng po khawm ni sên la, chung ang a buthleng ama hming a hang siam naw el ta mawi naw ni chu. Chulei chun buthleng siamna chu hang nei inla a tha ni ti kha kan in rawl vang a, ei thei ang ang khan ngaituana nei ei tan ta. Chung ang a chan thei ang ang a ngaituana hai an hung nei a, eng ang a hi hun an hung siam a ni a. Chu chu Pathian hi a tha a. An ni hai an u reng a, an thil ngaituana le an thil remruatna chu ei Pathian in a sunzawmpui a, buaina hai um lo in, chule a hun hai khawm an thutiam ang ang a hang thung thei a. Pathian in a mi hang thuai ai dan hi a ropui ve, bek in ka ngaitua a. Chun hi hi Pathian khawm a thil tha ei ngaituana na, na ka ni thangpui ning a ti ti hai khawm chu ka khat khat mimal ngaituana chun a suak a. Chun kei lem lem hi chang tin la, natna a ka pum hi sik, ngaituana khawm ka nei thei ta naw a, in hai khawm i kân hai a, ka ei ṭawng khawm in ṭawng, ei ṭawng nak nak khawm hang ti ding ka ti ai khawm i ka tha i hil nak a ni. Chung ang chu ka ngirmun ka upat lei ni lo in, ka risel nawna lei hin, kawng ei kim a hin, ka thlasam zo ta in ka hi a. Chulei chun, ei upai ṭawngthawng ei nauhai in thil an ruat ruat kha chu a tha ni ti hai chu ka hang pawmpui zia chu kei khawm a ditsakna hai hi ka hang nei nak a. Chung ang chun hi hi ama khawm a, hi hi hang in siam a, a thil ngaitua ang chun khawsung mipui khawm a, heng ang a hi ngainatna nei vang a vawisun in, hi a tu tiang tiang khawm a Rabek a pa ai, pu ai tiang ni leh, a pasal neina tiang ai ni leh, vawisun ni hin Pathian zar ei zo a ngaisakna nei thla vang a ni ti hi ka hiat lei in, a khawtlang lak ah leh hi tu le te, u le nau, pa nam pa tim in reng a, in khawsakna le in umdan a hi ka hi en chun ropui le lawm um ka ti bek bek lei in vawisun a hi kin a hung thangtuai po po el chung ah khawm ka lawmthu chu in chung ah ka hi hrilsa ni bawk sên la. Chun tu khan a keu a khan, Rabek a pa hi khan, hi ama khawm khan lekha hi ka lawm in hritna na ta a ning sawn tir a. A ni tak a chu heng a ngai khawm kha, i thil chu lekha ṭawngbau khat in zik ni sên khawm, thil hi a lu nei thaw chun a lu a, chulei chun lu hi ka ti bek bek a, ropui bek bek hi ka ti a. Chun, kha ngai khawm kha, chun tuin Rabek ngai khawm khan puan an nang in sil nawk a. Heng hai khawm hi dong ka ti ti ka zan mang khawm in ka phan phak naw thil ngot hi a nia. An ni ngaisakna lei in kei, thinna neilo, thaw theina nei naw khawm sên la, a ming chu an pa a ngak a ni ti ngaisakna leh ngai ropui, ngaihlutna zar an, heng ngai an nang khum ai le an nang pêk ai hi ropui le lawm um ka ti bek bek lei in, heng ngai lei khawm in a vêl in ka lawmthu ka hung hril ni sên la. Chun hi Rabek hai nupa khawm in hriat ding a thil poimaw pakhat ka zuk hril nuam chu in hre zing in ti. Mihem mi tamtakte tulai mihem chu an in nei ua, an jam ua, a kâk leh an in da ua, an dam an nei til an in nei nau ua, lum le le. Hi ang thil kha chu ka nuam naw reng reng a ni, ti in i hetpui le ni. In hmangaina, vawisun hin in nu in pa hai in hmangaina ngaituana an nei lei in, ei Pathian khawm a chu chu dit a, vawisun ni hin Pathian khawm a hun ṭha ni pêk a ni ti hre zing in, in dam sung ah in thena mani, a naw leh in rem nawna mani, hi ngai reng reng kha chu in lungril ah khawm a suak ding ka nuam a. In hmangaina ṭha tak in nei a, in nu in pa nung tiang ma tiang a nu pa